Чӑваш Енри хуҫалӑхсем, фермерсем техника паркне ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. 2019-мӗш ҫулта кашни 100 000 гектар ҫӗр пуҫне техника хӑвачӗ 111 лаша вӑйӗпе танлашнӑ пулсан, паян вӑл 129 лаша вӑйне ҫитнӗ, Атӑлҫипе илсен ҫак кӑтарту 131. Паллах, кунта патшалӑх пулӑшӑвӗн витӗмӗ пур. Техника ҫӗнӗ пулни те ял хуҫалӑх ӗҫӗсене кӗске вӑхӑтра тата пахалӑхлӑ пурнӑҫлама пулӑшать. Иртнӗ 3 ҫулта ҫеҫ республикӑри хуҫалӑхсемпе фермерсем 3 пине яхӑн ҫӗнӗ комбайн-трактор туяннӑ. Парка ҫӗнетес тӗллевсене патшалӑх та пулӑшать. Кам хуҫалӑхсенче тӗш тырӑ кӑна мар тата выльӑх-чӗрлӗх ӳстерет. Но животноводческий хуҫалӑхсенче те пӗр вӗсем техника илсен кӑҫал 45% тавӑрса параҫҫӗ вӗсене. А кам растениеводство енӗпе кӑна ӗҫлесе пырать, тӗш тырӑ тата пӑрҫа йышши ытти культурӑсене туса илес енӗпе вӗсен 35% пулать патшалӑх пулӑшӑвӗ. Ҫав вӑхӑтрах пахча ҫимӗҫ ӳстерекенсем тата ҫӗрулми ӳстерекенсен ҫавӑн пекех 45% пулать. Ҫӗрпе ӗҫлекенсем патшалӑх пулӑшӑвне кӑҫал та туйма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсем кӗртни ура хумасть, тепӗр майлӑ тӗрев ҫеҫ кӳрет. Кӑҫал кам техника илес тесе шутлать, вӗсем ҫавӑн пекех инвестиционный кредитсем илме пултараҫҫӗ, йӳн кредитсем. И ҫак кредитсемсӗр пуҫне кӑҫалтан пуҫласа Росагролизинг урлӑ техника туянма пултараҫҫӗ. Паянхи кунччен эпир техника в лизинг илсен ҫак тӑкакӗсене саплаштармастӑмӑрччӗ. 40% те кӑҫалтан пуҫласа вара кредит илсе техника илсен те, укҫа тӳлесе илсен те, в лизинг илсен те ҫак укҫине тӑкакӗсене патшалӑх саплаштарса парать. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова.